Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya mau membuat obat batuk, obat tradisional. Aku di sini mau membuat obat tradisional yang terkenal tuh di daerah Solo, itu namanya JJK. JJK ini antara lain ialah jahe, jeruk, dan kencur. Jahe, jeruk, dan kencur itu ialah obat batuk tradisi orang Solo. Bikinnya gampang, tidak usah lama-lama. Bikinnya cuman pakai air panas aja, nggak pakai lama kok. Bahan-bahannya antara lain ialah, yang pertama ialah jahe aku ceburin jahe nih, pakai tangan aja nih, jahe ceburin. Terus jeruk aku ceburin sini. Nih, jeruknya jangan lupa dibakar. Kencur, kanya itu kencur tuh aku ceburin. Dan buat manis-manisnya itu gula batu. Kalau nggak gula batu ntar bisa dikasih gula aren, yang pasti itu bukan gula putih. Bahan-bahan itu semua tadi harus dibakar. Jahe dibakar, jeruknya dibakar, terus kencurnya enggak, kalau kencurnya, tapi bahan-bahan tadi harus dikeprek. Ini bahannya gampang kok, nggak susah-susah, cuman 3 macam itu aja, ntar bisa cespleng tuh. Nah, habis itu kan gampang, cuman diguyur air panas aja, yang pasti, bukan nggak usah direbus. Iki moga-moga bermanfaat bagi teman-teman dan saudara-saudara semua dimana saja Anda berada. Semoga dengan JJK ini bermanfaat bagi teman-teman dan saudara-saudara saya dimana saja berada. Ini aku akar guyur ini, aku pengen kasih air panasnya tuh. Aku taruh, bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Cuman gitu aja nih. Langsung kita aduk. Nah, gini aja tuh. Nah, cuman diaduk-aduk gini aja. Nah, selama itunya masih ini, aduk aja. Nah, gulanya masih pas. Agak lama-lama gulanya kan cair, nunggu hangat-hangat kuku. Nah, begini aja obat batuk itu, gak usah susah-susah bikinnya, cuman jahe dibakar, jeruk dibakar, sama kencur. Jahe sama kencur jangan lupa dikeprek tuh, gini aja, dan taruh gula batu. Udah seger, enak nih, obat seger ini, bukan obat pahit, obatnya seger. Nah, bagi teman-teman dan saudara saya, mari kita bikin ini. Semoga badan kita tetap sehat di masa-masa hujan seperti ini. Pasti badan pada greges-greges. Ayo bikin JJK. JJK sangat bermanfaat buat tubuh kita. Demikian video dari saya, semoga bermanfaat. Dan bagi yang sakit batuk, cepat-cepat bikin ramuan ini, semoga cepat sembuh. Nah, udah kan, udah ini semua udah hancur itunya, gulanya tuh udah nih, udah hancur semua nih, tinggal minum nih, udah anget-anget kuku nih, jos. Selamat menikmati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.